President Goragrai BJP. Manjak phaikha tini ni. Chini mani kok Kokborok, obono chini yarwng tei chini langma. O kok bai se chini sinimung. Tini chini chwrairok chini o kokni chatino twi bwskango kasai tongo. Chini o bedek kwtalrok chini kokno warnani tei chini Kokborokni mungno kwrak tei kaham khainani wngbaithung. Tini chini Kokborok salo chwng TTAADC ni wngwi chini Kokborokno teibo kuchuk kasariwi tlangnani swmai tango. Chwng joto hamjago. Kokborok. Anjali Debbarma tei bini boyok, bini adongsa, tei YPA district ni chini block committee secretary, president. Ayang Jompui ta hajor ma tongliya. Yang biyang tini bike bai phai phai oro guru hapai phu. Chwng bo nai nai o pinjra hai kheno biyang twi thang song song nai mani. O Belmura gana o maha tongo neta sikari. Bini aro phai phu. Phai Khumulti baso. Ang khe bo tang khar khar le khaina bana. Khai khe bo kaham kheno khai di ta. Tei hor thuk, kirima singcha kha bo phai phai nang ba. Kaham khe khaidi Tipra Motha khaini khaidi ta, nono sa mana khaini ba. Bono phai phai tam sati, "Hey, phana, chwng nono lama rwnai, chini party o phai di," sabai. Ano 2-3 din swkang, Takajoi ni kaisa chini dol no Tipra Motha khainai rokno. "Sir, ano BJP rok phai sapaio, chini para belai lama hamliya, BJP rok rwnai sapai ek sapta bisingo rwna pho lama." Hingke ang saka, "Thik ase, thani," hinwi saka. Kebo khe soina din saka. Ek sapta ba ek mas ni bisingo rwnai, kai soina din saka borokno. Tipra Motha ba phaimani 5 bosor wngya khule ADC phaima ba. Bidhan Sabha o ang MLA wngo 2.5 bosor siku. Amoni swkang sa montri tong. Amoni swkang sa montri tong. Chini NC sir. Amoni swkang sa MLA wngkha. Chini Ranjan sir. Amoni swkang sa sorkar wngkha. Borok no borok. Tipra Motha tini bo sorkar kwrwi ang saka, please. Ang le sadharono ang MLA si, ang department doptor ni montri bo. Sabo sa hwnkhe mukhyamantri sapo. Hwnkhe le ang saimale karon mukhyamantri ri phai manano, bole doptor ni montri ba. Tamno Tipra Motha je jaga tongo, aro khe bo tei lama rwle, amo khobor sile abo to. Sompurno amtwi hwnwi sala. Gonotontro o kun dino ang abono sao bo jodi mukhyamantri wng tongkha hwnkhe, bo sudu BJP ni mukhyamantri se, Tripura rajyo ni mukhyamantri ya Doctor Professor Manik Saha se. Srai srai. Ulo swngwi naimani, ang saka bono soina li norok. Jokhon soina ni bokhorok na soijak liya ta. Tamo se ma, borokni sorkar no wngkha jumla sorkar, jumla. Tipra Motha bai Delhi o thangwi agreement khaima se, 6 mas ni implement khainai hwnma se, 2 bosor kai tongkha ta khe imang kwmajak. Bono jumla hwnka sabo jumla hwnna sa chwng. Yakha para phai tamo sadi, Montri Bikas song, Sabka Saath, Sabka Bikas, Sabka Biswas pu. Tripura rajyo o bikas samung seven tamo kaisa khoroksa borokni bikas wngo, Montri Bikas ni. Bo khe nok tangkha Agartala o. Borok bo tei saka suka samai hate kotor nok tangkha. Nok bo ekdom bini wngo se, tamni bono boundary rima se, Rajbari bwswk boundary rikha. Bikas o bini simi tong si ble, tei samung bikas wngba, abo se kisa sati o. ADC sorkar kono khaimaya, lama khaimaya, Tiprasa develop khaimaya, kono rimaya borok, chini aro se phaidi hinwi sa sai tongo. Chwng bo aboni bagwino sao, o TTAADC sorkar kunu rimani bagwino chwng kendro bai chukti khaio, chwngno direct fund ma rinai, 125 amendment bill pass khai ma rinai, Tripura hao chini TTAADC university ma khainai, obono chwng tini sai tong kendro bai demand khaio hai se. Abo tamo hwnti samung khaimaya bono hwno, rang kwrwi bono hwno ulta, TTAADC ni EM song, CM song khe corruption khlai tei kha rang chana manjak khe hwnta, ha? Nok nung kha waisa montri Bikas, tam sa khna kha, Suti Rai Bormo bai mwswng jaga ta, kuti kuti rang borok mankha chwngno, borok mani nwng petrol pump khulok kha, borok mani nwng Agartala nok tang kha, borok mani o borok mura o Rajmahal khe tang kha, ani chwngno last khe le jobab ri manliya. Ulo tamo mukul bai, kwthangno kumtwi bai, muktwi bai khaise. O Tiprasa ni hai khe sao, ani ulo khe Tiprasa ni sentiment nai tong kha. Ha? Bubagra 2028 o Tiprasa mukhyamantri wngnai, himphuru khe borok khaisuago hinjak ta motok jak kha phuru khe. Hai tamo Tiprasa mukhyamantri ni sama bo kirjak sa. Bo khe Tiprasa ya da? O Bipin song, o takhuk Reboti, chini sir Reboti no khwnale, o atai samani hai, chosma thopnai, birat chosma thobwi, o Thailand o guri tongnai, bo se buino Singapore o thangte pho, he pho sai tong. Chwng hai nwng haiya chwng. Ha? Seng seng gurnai amtiya chini o motha. Chini Tiprasa ni identity no, chini Tiprasa ni culture tradition no chwng buini bwskango phunuknani bagwi se Singapore o thangwi chini mwsanai chwng twlangwi thango, London hai jaga seminar khaio chwng hai se. Norok hai bektigoto chongnani bagwi o Tipra Motha. Bo se uta buino, o montri Bikas tamo hwnkhe buini se uta o, buini corruption, hisab naitna bo hisab, hisab. Bini khe sabo hisab nainai sa, ha? Bini khe sabo hisab nainai hino. Buini se ED, CD rw borok. Bono tei o ED, CD ni khe khoroksa phano BJP ni neta montri yokya hai se. Khoroksa phano BJP ni neta montri yokya, rang samo manjak yokya. Chwng nai tong khuble. Tipra Motha borok sorkar to kwrwi chwng nai tabo. Chwng ekmatro BJP bai chwng hapango thangmani karon kaisa si karon. Omtam saidima? Kendro bai chini bubagra je tripakhik chukti wngmani, obono dakti dakti implementation khainani bagwi se chini o jagao chwng kendro, mane rajyo o chwng borok bai sorkaro tongwi tong hai se. Tei kunuya, amo bo tini borok chwng thokaiwi 6 mas ni jagao 2 bosor khaikha. Amo bagwi se chwng norok bai challenge naio. O 2026 o 28 se chwng hai se. Chwng 2026 o 22 theke 23 ta chwng ADC o chwng tubui sorkar gothon khainai, 100 ni 100 pass manjak, kunu kon sondeho kwrwi. Borok kirijagwi tamo khai sai man? Jumla, tamo khe jumla borokni joining phuru jumla nakha borok tabuk. Borok to jumla saka, joining phuru takhe jumla nao borok. Ekjon ano 10 jon ani sachinai. Panch jon hwnkhe 500 kakha borokni. Do, nono mone khaidi masa musu. O panch jona joining khaikhe 500 jona kao borokni. Abo sab joining khai sai man? IPFT BJP. Borokno guri guri joining nalai. O age masa musu BJP khaiwi. Dabi dawa mai ang asuk tong khe nogo. Borok te joining khai riphu. Borok Tipra Motha joining thangba. Masa bon kwrwi. Chini o Jampui jila joining sapaikha. Pa 2000, 2500 joining phu. Borok bangma se 500 jona borok kaya. 250 jona se borok. No nukha chini o thana gana o. Borok party office kwtal budon hwnwi goli se goli. Ano mora swnghoro. Ha itna admi hoy kem sung. Aswk mora omo, omo, oro omo so, omo so jaga kwrwi borokni. A lama goli o se hai borok bachari photo bukha ba kisa kotor khe nukjaya doba. Amo 2000, 2500 ni satiri. Kuniya ta jumla. O jumla, o fake joining, borok tamo cholin tong hai se. Tamo sadi sai man? 2026 o khe 28 ni bisingo 30 ta se mana phuru, 30 ta. Khna kha norok? Tongma se 28 ta. O montri Bikas ta khe 30 ta mana phu. Boron phai duita boron phainai. Actually, mornai khe 6 mas pagol tongma se bo. Nang se ma 2026 ni pore Tipra Motha ADC o khomota phaikhe hwnkhe bo montri ni kari jak sinai. Amoni bagwi ta bo matha disa sara wngwi tongnai se. Montri Bikas no ang samani kok khnai khe nai nari. 2026 o jokhon Tipra Motha sorkar phaikhe no bo tai Tiprasa hamkrai montri ma tongliya. Tamo bo sai man joto jagano gutala. Joto jagano gutala. Bo se buini rang sao chwng jotono sio. Mananiya montri chwng jotono sio se. ADC o rang rohori sa percentage sa chwng jotono sio. Nwng oro buini sana nangya. Tamo hwnwi bono Tipra Mothani MLA rok, Tipra Mothani MDC rok, BJP thangkhe montri rok. Ang nai nai khna barok soka. 2021 ni simi khna bang suka. Masa phano MDC to thangkha tabsa jora. Masa MLA BJP to thangkha. Masa phano thangya ko borom so BJP ni MDC chini Tipra Motha o phaikhe Hongso Kumar Tripura no nukhuna ble. Taibo tonglaino chwng mung saya. Toro khe alliance tongmani bani chwng tubuya hai se. Chwng tubuya. Chwng saimano BJP ni kwbangma tabuk MDC rok Tipra Motha phainani bagwi already list rijak, just somoi rok kha tabuk hai se. BJP no jibon TTAADC hapang phaiya. Tai chini takhuk Sudev saka ADC swbainai tamni bono ADC swlainai swlainai phu. ADC meaning to buji bo. ADC meaning tam sati he. আমরা তো এখানে সবাই থানচাতে থাকার জন্য ADC। বাঙালি হোক, মুসলিম হোক, মণিপুরি হোক, ওই itan itan হোক, itan ligani ADC banaiso, hinwi khe tamo chwng bono. ADC khe o Thurujan danan bagwi da. O nini Bangali danan bagwi ADC swnamba. ADC swnamani karon wngkha, o hani bwsa samata soil. O hani bwsarok chwng majority tongmani tini chwng minority wng thangkha, chwng chini hao tongwi, chini ha sekjakha, chini jaga sekjakha, tini chwng population kom wngkha hinwi se, chini thwiphlai Nogendra Jamatia song, Samacharan Tripura song, Bra Kumar Reang song, Delhi o thangwi andolon khaiwi, chini Pabitra Bhakti song madam song thangwi, Delhi o Indira Gandhi malai se, Sixth Schedule twi phaimani bo, o Manik Saha bo buji bo, bo sai da man, aphuru bo Tripura Indian phai ko, Bangladesh to aphuru Bangladesh o borok, ha? Tripura rajyoni ei Tiprasa rok andolon khaiwi, thwi kosogwi, TTAADC sanwi tubumani, Sixth Schedule sanwi tubumani, ha? Bini kok bai tini o Tripura, tini ADC sabo vote painai paiya saimannai? ADC vote painani mane mukhyamantri ni kok bai wngya. ADC vote painani bagwi ADC o tongnai rok je bono vote rio bo se kwplai wngnai, chwng saimano TTAADC o chwng Tipra Motha sorkar painani painai. Tei swkang British rok thangwi Bharat ni borok rok jokhon andolon khe placard khaima hai ang amtwi muitu mansi hai se tini ya. Kisu kisu neta tongo, aphuru bahini British rok bai Bharat ni je kisu kisu borok rok, Indian rok paijagwi, kisa kisa borok no post rijagwi, borok no achuk riwi India ni birodhi ni samung khaio aphuru Bharat ni birodhi ni. Same tini bo haino, tini Tiprasa ni wngwi no kisu kisu neta, montri, MLA rok no yago nawi Roman horop ni jagao Devanagari Bangla horop bai swiwi tini chini borok rok no hoirani bibranto khai tongo. Tei 40 din ni pore class 12 exam wngnai, tei 40 din ni pore madhyamik exam wngnai. Chini Kokborok basa Roman horop bai swinani bagwi tini chwng andolon khai tongo, Tiprasa andolon khai tongo, chhatro rok andolon khai tongo, kintu sorkar gosiya. Miya nukha, press o swngjakha miya, press bai swngjakha. Nukha chwng media o nukha. Jara aro miya himnai rok joto Roman horop bai mane demand khai tongo. Phwrwngnai rok phano swngkha, phwrwngnai rok phano swngkha, norok tamo script nai, joto Roman horop bai naio, joto chhatro Roman horop bai naio. Miya aro je himnai rok Kokborok de ni hwnwi twlang thangkha, para para ni college ni twlangkha, school ni twlangkha, joto no Roman horop ni naio. Ang rajyo sorkar no swngna muchungo, Kokborok director department no swngna muchungo, tai tamo norok nasingwi tongkho. Tripura rajyoni 90% student rok tini Roman horop bai sanwi tongkha hwnkhe norok tini tamni osubida sadi. Public ni demand, public je naio, je Kokborok bai porinai, je Kokborok phwrwngnai, je Kokborok kok sanai, bo se decide khaiya wngwi na? Nwng sabo decide khainai oro? Saichung achugwi? Amoni bai miya takhuk Uttom song pura thangwi borok placard phunugwi police rok bai detain khaijak nangkha borok. Saboni bagwi? Nini ani bwsani future ni bagwi, nini ani bwsani thinang ni bagwi, kunu BJP, Tipra Motha, CPM, Congress ni kok ya jago. Iko 10ta bago. 10ta bago. Iko volleyball hwnkhe bat rok, hwnkhe tai iko khwtwng rok, joto kisu tai bebak rok. Nwng obo haimani, bobo haima tongkha. Belai khatungkha bwkhao. Wansuk rok mankha, bo hai rok. Iko tak bai khe prai tin char hai ben mankha. Omo bo kami kula. Omo Sangma bisi hinjago. Bolok khe? Bolok iko Jampuijala. Nini bung khe? Bisirai. Bisirai. Hwnkhe MLA Songmot nwng tamo bo hai kok kwchana? Borokno ang teibo mane kaham khe, kaham kwrwi khe tongnani omo hai asa khaio. Teibo omo hai mano bagwi teibo bono teibo kwcharo teibo omo hai khe kuchuk level kai teibo mane chini Tiprasa teibo dopha mane hamnai nini theng omo hai uansugo. Ni bol kisa phunukgari bol kisa. Iko. Bahai kaham no bol. Kaham no bol kaham no. Khaini kya? Khaini kya sir. Okay.